Salom man kam kerina perpulungen kekelengen kami, i ja pe kam ringan. Salam sehat man banta kerina. Mari siendesken kula ukur ras tendinta guna ersembah man Tuhan. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 244. Nusur min kesa Tuhan, bengket ku pusuhku e. Maka kata si nisuah, tura ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap alu ate si telap. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam kap ulu kepentaren. Kam kap Dibata si ndilo kami gelah kami pe anak-anakNdu pentar. Ipuji ras ipermuliaken kami Kam, Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu man kami. I jenda kami kerina anak-anakNdu i bas jabu-jabu kami, enggo sikap guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam man kami kerina, o Bapa. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Renungen perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda ibuat i bas Kuan-kuanen 13 ayat 1 ras Kuan-kuanen 15 ayat 20. Mari sioge si pertama, Kuan-kuanen 13 ayat 1, bagenda katana. Anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar, tapi kalak si meganjang rukur la nggit ngaku salah. Kuan-kuanen 15 ayat 20, bagenda katana, anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la iergakenna nandena. Perpulungen ni Tuhan, ungkapen kalak Karo ngataken, "Anakku, buah barangku." Bage pe i bas lirik ende-enden Batak lit ngataken, "Anako ki hamoraon diau." Arah ungkapen enda ncidahken uga posisi anak i bas pusuh orang tuana. Bage jadina, bage megahna iakap orang tua nandangi anak-anakna. "Anakku, buah barangku," ncidahken makana tuhu-tuhu anakta e meherga siakap. Ia me ertanta, kebayakenta si mehergana i bas tengah-tengah doni enda. E maka melala kal harapen-harapen si ibereken kita nandangi anak-anakta. Rikutken Kuan-kuanen 15 ayat 20 ncidahken, lit dua model anak si banci sinen dalan-dalanna kita erlajar jadi kalak si bijaksana. Si pertama e me anak si pentar, anak si bijaksana. Anak pentar maba kemalemen ate man bapana. Anak si pentar, si bijaksana, gampang meraih masa depannya. Melala peluang-peluang si mehuli banci idatna selaku kalak pentar. Anak si pentar menjadi aset di mana-mana. Idarami kalak ia, iperluken kalak i bas erbage-bage ingan, seh maka ia jadi aset si meherga. Baik i bas tengah-tengah jabu, i bas tengah-tengah dunia kerja, masyarakat, pergaulan, semua orang menyukai orang yang bijaksana. Si peduaken model anak, e me anak si lenge, anak si bebal. Anak si lenge la iergakenna nandena, nina ndai kitab Kuan-kuanen. Engkai maka ikataken la iergakenna nandena? Sebab sekalak nande me si tuhu-tuhu berjuang berkorban guna anakna, mulai i bas bertin sekalak nande. Nande mempertahankan, berkorban apa saja gelahna anak si lit i bas kandungenna enda bertahan hidup. Rahim sekalak nande e me gambaren kemulian Dibata, gambaren kiniulin keleng ate Dibata. E maka pada dasarna sangap kal sekalak nande si mupus. Tapi adi anak si ipupusna e jadi kalak lenge, e la ia ngergaken nandena. Banci pe sidah i bas kegeluhenta, anak si lenge umumna jadi momok i bas tengah-tengah masyarakat. Anak si lenge si bebal menjadi persoalan di mana pun dia berada. E maka jadi kemalun kal man orang tuana. Enda me si icidahken penulis Kuan-kuanen kerna realita kegeluhen anak. Dalan-dalanna kita erlajar arah dua model anak enda ndai. Tentuna kita kerina erpengharapen maka anak-anakta e anak-anak si pentar, anak-anak si bijaksana, guna njadiken anak jadi sekalak si bijaksana ntah pe pentar, itentuken arah pengajaren. Uga orang tua mereken pengajaren man anak-anakna. Adi nasinen i bas Kuan-kuanen 13 ayat 1 enda ndai ncidahken, anak si pentar ipergermetkenna adina bapana mereken pengajaren. Ipergermetkenna, ipergermetken, diperhatikan dan dilakukan pengajaren i bas orang tua nari. Janah mari jujur kita ngakui perpulungen ni Tuhan, maka si tuhuna melala kal nge enda ibereken Dibata pengajar-pengajar i bas sekelewetta selaku manusia. Pengajar e misalna sekalak nabi, sekalak imam, ntah pendeta i bas konteks jamanta genduari enda, pertua diaken, orang tua, e kerina pengajar-pengajar si ibereken Dibata ku bas tengah-tengah geluhta. Bahkan lit ka nge orang-orang biasa yang menurut kita dia tidak punya kapasitas untuk mengajar, tetapi orang-orang biasa ini tadi dipakai Tuhan untuk memberikan pengajaran kepada kita. Jadi mari sidah, makana melala kal nge pengajaren-pengajaren si lit i bas sekelewetta. E maka kalak bijak, dia akan membuka diri, dia akan terbuka untuk setiap pengajaran-pengajaran. Bahkan kitab Jesaya ngatakensa bahwa Yesus adalah penasehat yang ajaib. Dia adalah guru, pengajar yang terbaik. Jadi, kuh si tuhuna pengajaren-pengajaren si banci sidat i bas tengah-tengah doni enda. Tergantung bijak kita atau menjadi orang bebal. Orang bijak akan selalu terbuka dengan pengajaran. Tapi i bas kinata kegeluhenta, melala ka nge enda kalak si menolak pengajaren. Memang pengajaran itu ada kalanya tidak menyenangkan, apalagi pengajaran si bersifat teguran. Biasana pengajaren si bersifat teguran itu sungguh-sungguh tidak mengenakkan. Icidahken ndai i bas Kuan-kuanen 13, kalak si meganjang ukur la ia nggit ngakui kesalahen. Pengajaren bersifat koreksi, ntahna pe bersifat teguren. Tapi megati kal kita jumpa ras kalak si meganjang ukur. Iya, pada dasarnya kita semuanya membutuhkan pengajaran. Tetapi sering juga kita menolak pengajaran. Bukankah itu gambaran orang sombong? Situhuna kita perlu ditegur. Ipersingeti kita i bas kesalahen ras kekurangenta. Tetapi kita tidak mau ditegur. Bukankah ini juga gambaran orang yang sombong? Adina i bas bahasa Indonesia ndai, ras bahasa Karo ikataken kalak si meganjang ukur, la ia nggit ngakui pengajaren si bersifat koreksi. Memang siakui bahwa ketika kita diajar, khususna pengajaren si bersifat teguran, itu tidak mengenakkan, menyakitkan. Ipersingeti kalak kita i bas kesalahenta, kekurangenta, secara kemanusiaan kita, kita akan menolak, kita merasa tidak nyaman. Tapi mari siidah, teguran itu adina kin ndai siibaratken ras sada penakit. Ya, untuk membuang penyakit, bisa saja kita akan dioperasi, isuntik, kita harus minum obat-obat yang pahit. Sungguh tidak enak. Tapi hanya itu jalan satu-satunya untuk mengangkat penyakit tadi. Bage me pe kita i bas ndatken pengajaren, khususna pengajaren si bersifat teguren. Enda merupakan proses mengangkat penyakit. Walaupun kita rasa tidak enak, tidak nyaman, ego kita tersinggung, tetapi sebenarnya teguran itu membuat kita lebih sehat, lebih baik, lebih bijaksana. E maka, senina ras turang, i bas kerina dampar kegeluhenta, erlajar kita alu meteruk ukur, ngaloken pengajaren-pengajaren si seh ku tengah-tengah kegeluhenta kerinana. Bage pe, i bas lebe-lebe Dibata, kita enda kerina e me anak, kita enda anak-anak Dibata. E maka kita membutuhkan pengajaran-pengajaran. Iya, dari orang-orang yang sederhana sekalipun bisa saja dipakai Tuhan menjadi alat untuk menyampaikan pengajaran kepada kita. E maka ola kita meganjang ukur, aloken pengajaren-pengajaren si lit i bas sekitarta. Bage pe perpulungen ni Tuhan rikutken tema perpulungen jabu-jabunta ndai mereken ajar, e me uga orang tua nehken pengajaren man anak i bas tengah-tengah jabunta. Mari siidah, maka tugas utamanta sebagai orang tua, e me nehken pengajaren si mapan, si erbahanca anakta e jadi pentar, e merupaken tugas utama kita. Labo hanya sekedar memenuhi kebutuhan-kebutuhan anakta secara fisikal, tapi si paling penting e me uga kita membentuk karakter ntah pe mental anak-anakta menjadi orang yang sungguh-sungguh bijaksana, mandiri, mampu menghadapi segala tantangan-tantangan i bas tengah-tengah kegeluhenna. Enda me tugasta sebagai orang tua. Guru pertama bagi anak-anak kita, e me kita orang tua. Janah ngaku ka nge kita, i bas kita mereken pengajaren man anak-anakta, megati ka nge anakta e menolak pengajaren itu. Ia mengkritisi kita waktu kita ngajarken ia. Ia. Mungkin saja lit nge paksa-paksa tertentu anakta e seolah-olah mengabaikan pengajaren kita. Tapi selaku orang tua, selaku wakil Dibata si enggo ibereken man banta mandat guna nehken pengajaren man anak-anakta, Marilah alu sabar kita ngajari anak-anakta e. Mungkin dia sedang menolak pengajaran kita, tapi ning kami arah renungen enda, setiap pengajaran itu seperti anak panah. Setiap anak panah akan melesat dari busurnya dan pasti mengenai sasarannya. Bage me pengajaren e pe man anak-anakta. Walaupun mungkin secara sepintas siidah membal pengajaren e, tapi mari sikataken i bas paksa enda, maka pengajaren e bali ras anak panah akan mengenai sasaranna. Mungkin langa idalankenna i bas paksa genduari enda, tapi tidak ada pengajaran yang tidak bermanfaat untuk anak-anakta. E maka mari tetap kita sabar i bas mereken pengajaren-pengajaren. Bage pe mungkin saja i bas kita nehken pengajaren man anak-anakta, lit ka nge enda maun-maun perasanta, kita la ngasup, ntahna pe la lit pemetehta, la lit skillta di dalam ilmu edukasi, kurang pemetehta i bas mereken pengajaren nandangi anak-anakta. Tapi la e erbahanca maka ngadi kita ndahiken tugasta guna nehken pengajaren man anak-anakta. Setiap orang tua memiliki hikmat yang harus disampaikan kepada anak-anaknya. Hikmat kita lit i bas kita arah pengalamenta. Kita sebagai orang tua enggo melala pengalamenta. Pengalaman menjadi orang sukses ataupun pengalaman di dalam kesuksesan kita punya. Pengalaman dalam kegagalan juga kita punya. Kesuksesan dan kegagalan juga adalah tempat yang baik untuk kita belajar. E maka arah pengalaman enda banci situriken man anak-anakta, dikune lit pe kesalahen kegagalen i bas tengah-tengah geluhta, dalan-dalanna anak-anakta jadi pentar, lanai ia ngulihi kesalahen si pernah ilakoken kita. E maka, mari alu percaya diri kita kerina, enggo ibereken Dibata daulat guna ngajarken anak-anakta. Tetap kita semangat memerankan peranta, pengharapenta, anak-anakta kerina jadi anak-anak si pentar. Labo hanya anak-anak i bas jabunta, tapi kerina anak-anak i bas doni enda jadi anak-anak si pentar. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Kepentaren e me ulu kegeluhen. E me si utamana i bas tengah-tengah geluh kami. Bapa, setiap firman si enggo ipeseh, e jadi kepentaren i bas kami. Jadikenlah, Tuhan, kataNdu si enggo ialoken kami nggeluh i bas kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 374. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedaras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man bandu, o Bapa. I bas katandu si enggo tuhu-tuhu mpebayak kami alu pengertin. Bage pe erbage-bage kebayaken si enggo iberekenndu man kami, ngataken bujur kami arah persembahen kami enda. O Bapa, ertoto kami, nandangi kami kerina orang tua, gelah tetap lit gegeh kengasupen i bas kami ngajarken anak-anak kami, mpeseh pengajaren rikutken si ngena ate Tuhan. Peran si enggo iberekenndu man kami kerina orang tua, banci ilakoni kami selaku bapa, selaku nande i bas tengah-tengah jabu. Bage pe Tuhan, anak-anak kami si enggo iajarken kami rikutken kepentaren si lit i bas kami. Kam Tuhan si nampati anak-anak kami enda, gelah tetap ia bertumbuh i bas erkemalangen man Tuhan. Bapa, ngaku kami, kami me anak-anakndu si tetap ertedeh ate nandangi pengajaren-pengajaren si rehna i bas Tuhan nari. E maka Bapa, i bas gedang-gedang geluh kami pe, kami tetap nggit erlajar kerna katandu. Tuhan, perpulungenndu si sakit i bas paksa enda, Tuhan si nemani, si nampati ia, gelah ia megegeh, janah kuasa kesembuhen pe banci ialokenna rikutken kepentarenndu. Bapa, ertoto kami kerna kesehatan kami kerina i bas masa-masa pandemi enda. Sampati kami, gelah kami tetap bijaksana ncibalken diri kami i tengah-tengah pandemi enda. La aru ate kami, tapi pe la kami melasang nandangi wabah virus corona enda. Tuhan, tambah-tambahindu kepentaren man kami kerina. Terpuji Kam, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Mari ras-ras kita mbelasken pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me renungen perpulungen jabu-jabunta, janah khususna kita kerina ngawan perpulungen i bas Runggun Pasar Pitu, ula kita lupa maka minggu enda silakoken kerja raninta. Jumpa ka kita i bas minggu si reh. Bujur.